Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua murid. Oke, hari ini kita akan mempelajari satu subtopik yang barulah, yaitu 2.6 tajuk daya. Oke, daya. Konsep daya ini diterangkan oleh Isaac Newton di bawah hukum Newton kedua. Hukum Newton yang pertama kita sudah mempelajari di bawah subtopik inersia. Oke, so ini adalah hukum Newton yang kedua yang menerangkan konsep daya. So, apa yang dikatakan oleh hukum Newton yang kedua? So, take note, ini penting. Sebab kebiasaan soalan akan tanya apakah yang dikatakan oleh hukum Newton yang kedua. So, dia menyatakan bahwa daya yang bertindak pada suatu objek adalah berkadar terus dengan kadar perubahan momentum objek itu pada arah yang sama dengan arah perubahan momentum. Oke, so daya yang bertindak pada suatu objek berkadar terus dengan kadar perubahan momentum objek tersebut. Ataupun untuk memudahkan kita boleh tulis dari segi matematik lah seperti ini. Oke. Daya berkadar terus, ini adalah lambang berkadar terus dengan kadar perubahan momentum. Nah, kita boleh ubah kadar perubahan momentum itu menggunakan rumus, yaitu momentum akhir tolak dengan momentum awal, sebab berlakunya perubahan momentum. Dan sebelum ini kita sudah belajar konsep momentum, MV kan, ataupun MU kalau melibatkan momentum awal. Tapi dia punya rumus asasnya itu kita sudah belajar P sama dengan MV, ini momentum akhir lah. So P sama dengan MU untuk momentum awal, jisim darab dengan H laju. So dari segi matematik kita boleh kira begini, ataupun kita boleh singkatkan dia menggunakan simbol seperti ini. F berkadar terus dengan kadar perubahan momentum, yaitu MV tolak MU per T. Dan kita boleh faktorkan M keluar menjadi MV tolak U per T. Dan kita ringkaskan V tolak U per T itu kita sudah mempelajarinya di dalam gerakan linear pecutan. So adalah pecutan lah, dia sama dengan E. Ini kita jadikan dia E. So F berkadar terus dengan ME, ataupun F sama dengan K darab M darab E, di mana K adalah pemalar. F di dalam persamaan ini merujuk kepada daya paduan ataupun daya bersih lah. Oke, so ini adalah rumus-rumus penting untuk Anda ingat dan pahamilah. Ini yang first, selepas difaktorkan dia menjadi ini dan diringkaskan V tolak U per T itu menjadi E. Oke, itu, dan kita timbulkan persamaan baru F sama dengan K darab M darab E, di mana K itu adalah pemalar. So apa itu K? So K itu kita akan lihat pada yang di bawah ini lah. Daya 1N, 1 Newton. So ya, daya ini dia punya unit 1, Newton. Unitnya Newton ataupun
kilogram meter per saat. Dua ini adalah unit bagi daya. Oke, so kita kembali kepada situasi ini. Daya 1 Newton ditakrifkan sebagai daya yang menghasilkan pecutan 1 meter per saat apabila daya itu bertindak ke atas objek berjisim 1 kilogram. Jadi bila kita garap dapat 1 lah, 1 kali 1 dia jadi 1. That's why lah kita ambil 1 meter per saat dengan 1 kilogram. So, artinya bila kita kenakan daya sebanyak 1 Newton ke atas objek ini, kotak 1 kilogram, maka objek itu akan memecut sebanyak 1 meter per saat itu dalam ayat yang mudah lah. So, K itu bila kita ambil nilai F sama dengan 1, M sama dengan 1, dan E sama dengan 1, maka K itu adalah 1. Dan persamaan yang asas untuk daya, kita boleh tulis sebagai F sama dengan ME. So, inilah yang paling penting. Oke, inilah yang menerangkan seluruh konsep daya F sama dengan ME. Dia datang daripada apa yang dikatakan oleh hukum Newton yang kedua lah. Oke, so contoh ini kita tidak perlu bincang sebab nanti kita akan rujuk pada buku teks. Hubungan antara pecutan dan juga daya seperti mana yang kita tahu F sama dengan ME. So di sini melibatkan ada 3 kuantiti fisik. Yang pertama daya, kedua jisim, dan juga ketiga pecutan. So of course lah dalam ketiga-tiga itu bila kita hubung kaitkan, kita boleh menghubung kaitkan 2 kuantiti fisik itulah apakah hubungannya. So kita rujuk kepada raja ini. So bila kita lihat raja E dan raja B, dia mempunyai perbezaan lah dari segi bilangan serigala, oke, yang menarik peluncur ais gitu, oke. Peluncur ais, sebuah peluncur. So bila ditanya yang manakah bergerak lebih laju dan memecut, so of course lah kita tahu kan, yaitu raja B. Bergerak lebih laju dan memecut lebih tinggi lah berbanding raja E. Jadi dapat kita kaitkan bahwa pecutan berkadar langsung dengan ataupun berkadar terus dengan daya. Pecutan berkadar terus dengan daya. Semakin tinggi daya yang dikenakan, maka semakin tinggilah pecutan yang terhasil. Maksudnya semakin banyak bilangan serigala yang menarik peluncur ais itu, maka ataupun gerabak ais, maka semakin tinggilah pecutan yang terhasil ataupun semakin lajulah objek itu memecutlah. Oke, so dia disingkatkan dengan berkadar terus. Ya, kalau E meningkat, kalau F meningkat, E juga meningkat, ataupun kalau E meningkat, F pun meningkat. So kita boleh lakarkan graf lah berkadar langsung. Kita sudah belajar asas graf, analisis graf, dan juga melakar graf. Oke.
graf berkadar langsung adalah seperti inilah dia, garis lurus. Dia garis lurus yang bermula daripada sifar. Garis lurus yang bermula daripada sifar. Artinya dia naik secara seragam lah. Boleh juga seragam ataupun yang penting dia garis lurus yang bermula daripada sifar. So, itu hubungan antara pecutan dan juga daya. So, kita lihat pula hubungan antara pecutan dan juga jisim. F sama dengan ME. Tadi kita melihat F dengan E. So, now kita melihat E dengan M. Apa dia punya hubungan? So, diberikan situasi, ada satu orang murid yang sama menolak beban. Raja yang pertama ada 20 kg beban, manakala raja yang kedua ada 60 kg beban. So, secara logiknya apabila ditanyakan yang manakah dapat bergerak dengan lebih laju dan memecut, of course lah raja C, bergerak lebih laju dan memecut lebih tinggi lah. Lebih tinggi dibanding raja D. So, kita boleh menulis dia punya hubungan seperti ini. Apa nih? So, ini kita panggil sebagai pecutan suatu objek berkadar songsang dengan jisim objek itu. So, cara penulisannya dari segi simbol beginilah, ataupun kita boleh juga katakan pecutan berkadar terus ataupun berkadar langsung dengan 1/m, ataupun pecutan berkadar songsang dengan jisim, ataupun pecutan berkadar langsung dengan 1/jisim. So, ada dua graf yang membawa maksud yang sama. Ini pun telah diterangkan pada awal bab, yaitu graf gerakan linear. So, mengkaji bentuk-bentuk graf dan juga melakar bentuk-bentuk graf. So, kamu boleh rujuk balik kalau sudah kamu lupa lah. So, ada dua graf tapi dia membawa maksud yang sama. So, kalau kita mau lakarkan E melawan M, sedangkan di sini berkadar terus dengan 1/m, jadi corak berkadar songsang itu adalah seperti inilah. Yang melengkung ke bawah. Manakala kalau kita mau lakarkan graf E melawan 1/m, jadi seperti inilah berkadar terus atau berkadar langsung. So, dia sama. Dia akan dapat lurus bermula daripada titik asalan. So, saya rasa itu sajalah untuk bab daya. Yang paling penting di sini yang pertama tadi hukum Newton yang kedua yang menerangkan konsep daya, yaitu daya berkadar terus dengan kadar perubahan momentum sesuatu objek. Dan rumusnya itu adalah F sama dengan ME. Nah, itu saja. Juga graf ini, hubungan di antara daya dengan pecutan dan hubungan antara pecutan dengan jisim. Itu sahaja. So bila kita lihat rujuk buku teks pun ringkas saja sebenarnya. So
seorang pekerja menarik suatu beban. Kita lihat contoh penyelesaian masalah menggunakan rumus 1F sama dengan ME. Seorang pekerja menarik satu beban berjisim 80 kg di sepanjang suatu permukaan mengufuk dengan daya 160 Newton. So, jisimnya 80 kg, 160 Newton. Jika permukaan itu adalah licin dan tiada rintangan lain yang menentang gerakan beban, berapakah pecutan? So, dia minta cari E. Nah, yang pertama sekali, of course kita kena keluarkan maklumat. Apa saja yang diberi? Jisim M sama dengan 80 kg. Dan yang kedua diberikan daya 160 Newton. Dan dia suruh cari pecutan. So, ini adalah soalan yang direct sebenarnya. So, kita boleh gunakan dari F sama dengan ME. Dan kita masukkan nilai yang ada 160 bersamaan dengan 80 E. Oke, dan E kita dapat 2 meter per saat Diingatkan sekali lagi, ini adalah unit asas bagi jisim adalah kilogram, manakala daya mesti di dalam Newton ataupun kilogram meter per saat. Jisim darab pecutan ini ME lah. So, dia jadi kilogram meter per saat. Oke, contoh yang kedua, sebuah kereta berjisim 120 kg bergerak dengan halaju 30 meter per saat. Halaju, meter per saat. Apabila brek kereta ditekan, kereta itu berhenti dalam masa 5 saat. Hitungkan daya yang dikenakan pada brek itu. So, dia minta cari daya lah. So, of course, step yang pertama, keluarkan maklumat yang diberikan. BM sama dengan 1200 kg. Kemudian diberikan halaju. U sama dengan 30 meter per saat. Dan kita tahu V kereta itu berhenti, means V sama dengan 0 dan T diberikan 5 saat. Oke, 5 saat. Dan diminta untuk cari daya. Jadi kita tahu rumus bagi daya adalah F sama dengan ME. Masalah di sini adalah E tidak diberikan, tetapi maklumat lain diberikan seperti V, U, dan juga T. So, kita sudah mempelajari cara mengira pecutan. So, di sini ada 2 step lah. First, kita kena cari pecutan, barulah kita boleh cari ME. Nah, boleh buat asing-asing ataupun kamu boleh buat sekaligus lah. So, kita lihat, kalau kita buat asing-asing, so kita guna rumus E sama dengan V tolak U per T, maka kita akan dapat 0 tolak 30 per dengan 5, yaitu negatif 6 meter per saat Dan dia suruh cari daya F sama dengan ME. E sudah kita kira tadi, so 1200 didarab dengan 6, negatif 6 meter per saat. Oke, sorry, saya suka memasukkan unit. Oke, saya suka memasukkan unit di situ supaya mudah. Oke, tidak apalah, sudah terpadam, so kita boleh lihat terus jawaban. Padam balik dan kerja. So, seperti yang dinyatakan di situ. Nah, di sini juga dia buat berasingan. Oke, di sini juga dia buat berasingan. So, kalau kita lihat, dia mencari pecutan terlebih dahulu, barulah dia cari ME. So, bila didarab,
dia dapat Newton, ataupun kalau kita darab ini kilogram meter per saat saat. So, tanda negatif menunjukkan daya bertindak pada arah bertentangan arah gerakan daya. So, sebab kita objek itu berhenti, artinya dia menentang arah gerakan. That's why dia dapat negatif lah. So saya harap dengan sedikit penerangan dan juga contoh dapat membuatkan Anda pahamlah konsep daya itu. Daya adalah hasil darab jisim dengan pecutan sesuatu objek. Objek yang mempunyai jisim dan objek yang mempunyai pecutan lah. Didarabkan menghasilkan daya yang terhasil. Bukan objek yang mempunyai pecutan, objek yang mengalami pecutan disebabkan daya tadi yang bertindak. Oke, kita lihat kepada latihan formatif. Nah, ini kamu boleh coba, apapun saya akan tunjukkan contoh. Soalan 1E lah. Suatu daya F bertindak pada satu jasad berjisim 5 kg. Jika jasad itu memecut secara seragam dari 2 meter per saat ke 8 meter per saat. Walaupun di sini dia kira memecut, tapi kita kena lihat dia punya unit. Meter per saat adalah unit bagi laju. So, kita tahu dia adalah U dan V. Dalam masa 2 saat, tentukan nilai F. So, seperti yang saya terangkan tadi, step yang pertama kita kena keluarkan maklumat yang diberikan. Ini meter per saat. Sorry, saya terlupa tulis meter per saat. 2. Meter per saat, dan kita ada V sama dengan 8 meter per saat. Kemudian T sama dengan 2 saat. So, kirakan, suruh minta cari dia punya pecutan daya. So, again, guna rumus yang sama lah, 2 kali. First kita kena cari pecutannya terlebih dahulu. F sama dengan ME. Kita tahu F sama dengan ME. So, semua maklumat diberikan kecuali E. M diberikan tetapi E tidak diberikan. So, kita kena cari E terlebih dahulu. Sama ada buat berasingan seperti contoh tadi, ataupun kita boleh buat sekaligus, yaitu dengan memasukkan rumus E itu V tolak U per T. Ini pun boleh juga lah. Itu 5 V8 tolak 2 bahagi dengan 2. Maka kita akan dapat 10 Newton. 10 Newton. 15 Newton. Silap, 15 Newton, because of this one is 6 divided by 2, 3 times 5, 15. 15 Newton. 15 Newton. So, untuk soalan B, Anda boleh buat, coba. Begitu juga dengan soalan 2. So, kita akan bincang selepas sahaja Anda menonton video ini. Anda coba buat dalam masa 15 menit mungkin. Kemudian kita akan bincang jawabannya. So, dari Cikgu itu sahaja untuk daya. Cikgu harap kamu paham dan bolehlah mencoba untuk menyelesaikan masalah ini. So, sekian saja daripada Cikgu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.